ṣṣaḥa. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Leɛqel kan, leɛqel ad tt-ixedmen, nekkni. Wansi tudrin i yezdin zzi-s? Tifritin, Tizi, Tagma. Tagma. S lǧib-nwen kullec? S lǧib-nneɣ akk. Yella kra yettɛawen lbaladiya? Ak swiɛt-aya, wallah, frank ur d-yettekki ḥaca lmaẓut. Même timacinin, i kumya? Ulac uma d yiwet, privé kan, nekkni kan. A xuya, ad ken-ibarek Rebbi. Amek, ur tufim ara ṣṣuɛubat deg lɣaci, yeɛni, matan ɣef wakal, ur gguman ara imdanen, neɣ? Wallah, mi d-ndimari imsawniyen, alma d iɣẓer Ḥemṭalla, ulac uma yiwen. Yeddeguma, aɛṭikum ṣṣaḥa. Vraiment, atan d ccɣel, yeɛni, illan ḥukuma iǧehden. Lḥukuma. Ih, d lḥukuma kamel. Ncallah. Mazal ad ndewwer daɣen, udrar. Ncallah. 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 Ad ken-iɛin Rebbi. Ncallah. Leqdic-agi d nekkni kan, Tizi Tifritin, grâce à Tizi Tifritin, bac ur nexdem d lewseɛ-agi iberdan. Même lḥukuma ur tɛawen ara uma duru, lbaladiya teqqur, ulac, grâce à nekkni. Lwaḥid taqeccufa-yini. Aywa, ulac, acemma ur t-id-fkin akk. Ur tufim ara ṣṣuɛubat deg yemdanen i d-yaf akal? Llan lɛibad, mi nettḥellil-ihen kan, ça va. Aɛṭikum ṣṣaḥa. Ujmaɛ. Nxeddem normalement lɛali. Nxeddem abrid. Tudrin. Deg lweqt-agi mi tebdim lxedma-yi? 12 n yum. 12 n yum, nekkni nxeddem akka. Ulac lemɛawna, ulac siwa. La la commune, la la wilaya, la la daïra. Walu. Akka. Lɣaci i teẓrim, yeɛni, fkan-d afus, iɛawen-iken? Lɣaci fkan-d afus. Aɛṭihen ṣṣaḥa. Fkan-d afus, si kumya, s ṭumubil, fkan-d afus. Akka. Ayen mi yezmer lɛebd, ixeddem-it. Akka. Ayen mi yezmer lɛebd kan, nniɣ-ak-d, grâce à Tizi Tifritin. Bac ur nessewseɛ-d akka, nerna-d lmitra i ubrid. Ttɛeddayen lɛibad, txeddmeḍ dayi, deg